Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita di channel Ilmu Sehat. Dan insya Allah teman-teman, kali ini saya akan membahas tentang bagaimana caranya mengatasi batuk pilek ya. Gimana caranya mengatasi batuk pilek yang terkhusus kali ini kepada balita ya teman-teman. Dan insya Allah eh, teman-teman pernah kan merasakan batuk pilek. Yang namanya batuk pilek pasti pernah ya merasakan ya, namanya kita sering beraktivitas, insya Allah kita pernah merasakan yang namanya batuk pilek. Dan batuk pilek sendiri bisa diatasi dengan cara pemijatan teman-teman, namanya pemijatan akupresur. Gimana caranya, kita langsung praktekkan ya, langsung ke intinya, kita lanjut ke praktikan. Oke teman-teman, kali ini saya sudah berada bersama Bang, siapa namanya Bang? Iwan. Bang Iwan ya? Iwan siapa Bang? Iwan. Bang Iwan, oke. Dan kali ini saya bersama Aditya. Insya Allah kita langsung akan praktekkan. Ini caranya untuk mengatasi batuk pilek kepada balita Mas. Jadi pernah banyak Mas ya balita-balita yang pernah mengalami batuk pilek Mas. Jadi itu bisa dirasakan atau bisa diatasi dengan cara pemijatan Mas. Dan pemijatannya akan langsung kita ajarkan aja. Itu ngadep ke kamera Mas ya. Nah ini kalau batuk pilek Mas ya, biasanya kalau misalkan anak-anaknya bapak-bapak, ibu-ibu yang sedang mengalami batuk pilek malam-malam, seumpama jam 2 malam seumpama, itu kan tidak ada ya, kecuali ke puskesmas atau ke rumah sakit, itu kan 24 jam Mas. Kalau jauh dari puskesmas dan rumah sakit, kita cukup lakukan pemijatan Mas. Insya Allah bisa meredakan batuk pilek Mas. Oke. Dan kalau masih tetap, itu langsung ke puskesmas atau ke pelayanan kesehatan terdekat Mas gitu Mas. Oke, saya ajarkan Mas ya. Jadi titiknya itu di sini Mas. Di sebelah cuping hidung, cuping kanan atau kiri terserah. Sebelahnya pas di sini. Ini adalah titik akupresur, di mana titik ini kalau ditekan akan mengatasi yang namanya batuk pilek. Jadi nekannya cukup ini ya teman-teman, perlahan-lahan ya. Kalau misalkan kerasa sakit berarti benar Mas. Kerasa sakit Mas? Iya. Nah, seperti ini Mas ya. Ini dilakukan 30 kali ya teman-teman. Dilakukan 30 kali pemijatan atau senyamannya teman-teman. Bisa dilakukan dengan anak balita jika mengalami batuk dan pilek. Insya Allah akan lega teman-teman. Bisa aja. Ini ya. Kerasa nanti Mas. Sakit Mas. Sakit beneran Mas. Iya Mas. Ya. Jadi seperti ini pijatannya Mas. Kerasa Mas. Kayak yang plong gitu aja. Plong gitu ya. Nah itu titik yang pertama teman-teman. Saya ajarkan titik yang kedua. Yang kedua, jadi di sebelah sini Mas. Ini bisa dikasihkan dikit aja. Nah ini gini Mas. Nah caranya teman-teman, cukup agak geseran Mas. Nah, kita cukup salaman ke balitanya. Kemudian telunjuk yang paling ini, jari telunjuk diletakkan kayak seperti ini, dan lalu dipijitkan. Nah kerasa kayak gini Mas. Bisa ya. Sambil dipijit, sambil santai-santai, sambil anaknya dipijit, insya Allah akan meredakan yang namanya batuk pilek Mas. Nah faktor utama yang mempengaruhi batuk pilek itu biasanya cuaca yang dingin, terus biasanya itu es Mas, sering minum es anaknya Mas ya, sering minum es biasanya. Jadi hindari faktor pencetus yang namanya batuk pilek dulu ya teman-teman. Hindari goreng-gorengan, makanan yang dingin-dingin, es krim dan lain sebagainya. Kerasa Mas? Coba yang satunya Mas. Sini Mas, salam lagi aja. Nah sini aja. Nah sini Mas. Nah, jadi Mas nanti ajarkan ke anaknya seperti ini Mas ya. Oke. Caranya ya. Kerasa Iya Mas. Memang kalau yang namanya akupresur itu titik pemijatannya kalau benar ditekan itu akan bisa menjadi refleks yang sakit Mas. Gitu Mas. Ini yang kedua Mas. Oke. Yang ketiga teman-teman. Yang
ketiga bisa buka bajunya dulu mas, taruh sarungnya. Nah, oke teman-teman, yang ketiga ini cara pemijatannya ada di punggung teman-teman. Ini untuk mengatasi batuk pilek ya. Nah gitu mas ya, duduk aja dong. Dibuka ini mas, dulu mas, ininya mas. Oke, nah sih ya teman-teman. Nah caranya ada di tulang sini mas. Gimana? Nah dari tulang sini mas, pas dari ini ya, bahu, tarik sini, 2 jari ke kanan dan ke kiri, berarti sini mas ya, sini ya teman-teman. Ini yang dipijit mas, kerasa enak mas. Jadi ini untuk mengatasi batuk pilek mas. Jadi anaknya bisa dipijit seperti ini mas. Oke. Rasa sakit mas? Iya mas. Oke. Ya. Rasa mas ya. Iya. Oke, ini untuk cara yang ketiga teman-teman. Ada cara yang keempat mas. Itu ada di kaki mas ya. Oke. Wah pakai celana mas. Iya mas. Wah, ya. Agak ke atas kan dikit. Nah, berapa mas? Nah, caranya ada di kaki teman-teman. Gini mas. Nah, ini dari lutut sampai mata kaki kita ambil tengah-tengahnya. Kira-kira di sini mas ya. Tulang sini ambil ke daerah luar. Ini dari bagian dalam, ini bagian luar. 2 jari dari tengah tadi mas. Ini ya mas. Ini yang ditekan teman-teman. Ya. Jadi ini bisa juga untuk mengatasi masalah batuk pilek teman-teman. Jadi teman-teman perlu ingatkan ini titik-titiknya di mana aja. Semoga kita terhindar dari penyakit mas ya. Cuma ini bagaimana caranya mengatasi yang namanya batuk pilek. Oke. Seperti ini mas ya. Ya. Rasa mas. Oke, rasa mas. Oke teman-teman. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Informasi ini semoga bermanfaat dan insya Allah kita akan kembali lagi ke video-video selanjutnya. Tonton terus channel Ilmu Sehat, dan sampai di sini dulu informasi dari kita. Jangan lupa jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di share, di like, di komen, di subscribe, dan jika ada pertanyaan bisa tulis di kolom komentar ya teman-teman. Oke, mungkin sampai di sini dulu mas ya. Oke, sampai di sini dulu informasi dari kita. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.